Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Kolana Media News Group or murubbi ókkol? Acá gorí bála asó buliyóre. Yar agottú zedún báinde salam diyó, walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí ji Molana sáb, ze 500 manúic Rohingya refugee camp or maze de asé, koume bút diyóre, raza banaiyé, hóra komiti banaiyé, raza banaiyé, president banaiyé hoódde. Yiánor mutallek añí goto hailla dóri ó bái camp ottú information ókkol loiddi. Zeçé zeçé añár foriso manúic asé, ítarattú, ebbe gurattú ziyán maze bút goijjé hoór yiántu, ítarar de asé detail hóbor failam de. Ibá Cuyemong banadde party ibá no. Cuyemongor party no ibá. Baade eçe de asé aró ki ki party ókkol asé de, giyariri Mastor Muhibullah sábor zibá party asé, ibá no ibá. Mastor Muhibullah sábor party no, Cuyemong sábe zibá gorí híyan no. Ibá óilde, ó zibá uggúa camp or maze de asé, añí noiya nam dilam diya Anguthá Dil Mahammod. E Anguthá Dil Mahammodor party ibá. Hotá buijjó niya? Anguthá Dil Mahammode camp or maze ki cúru goijjé, onora dehór cúru tulóite aijja tokriban bosór zargói fán laibo, e zin camp or maze gorí aiyér, dehór onora noiya halotor, mani uggúa koumor de asé leader buli hoiyóre. Ibáye e ham ín gorí aiccé dé. Ibá uggúa nam asé, añáttu nam fore giyé goi. Nam híba diyóre. Ibár kéyal accíl dé, maincé bút híbare dibou. Buijjó né? Híbare maincé bút dibou, hé kéyal goríyóre, ibá party ibá banaiyóre. Baade e camp ottú bút loiyé dé. Ibá asól party óiye dé, e Anguthá Dil Mahammodor party, hotá buzón né? Tóile ibáye camp ottú bút loiyé dé héçe, híbare bút no de maincé, táiya. Híbare bút no de. Ibáye raza híba óibar boni faribó buli thári, híbare maincé support goríbo, híbare bút dibó buli thári, híbaye bút hín goráiye dé. Ibár party ibá, hotá buijjó né? Nam ekkán asé, añí nam fore giyé. Buijjó né? Tóile íbare maincé bút no de. Bút diyé de, e dehódde fañs zone itaráre. Hotá buijjó né? Héçe fañs zonor maze zibá president óiye hoóra, dari loiyóre zibá, lungi findiyóre tikka matát di, ibár nam óiye de Moulovi Sohidullah. Mastor ó. Buzón né? Manúic añí yar age zeddúr añáttu zana asé, manúic hók, ibá de asé hókor obosta, dil din dile asé. Baharhal íbar hakikot hono bái no zani, dilor hotá de Allah bade honikka no zane. Ar kemfor maze halotor uore yó de asé, kissú hotá, hók hotá hoi no fare. Te buzón né, iye, zeddúr dekkí eriya, yar age de asé, zibá Moulovi Sohidullah hoór íba de asé, hókor uzu abas dil de, hókor jamaatore support goijjé nila dekkí dehá giyé. Bor baáttu de asé, endilla dhoóñr dhoóñr commission ókkol gile íba hotábattá hoó de ítarallá endilla dehá gil. Yar baade íbar uore yó elzam lagaiyóre de asé, íbar yó de asé, eçe mari tari félaibolla bout dhomki dhomki dil de endilla dekkílam. Te añár zana mozin manúic, añáttu íba hók lage, manúic sóiyi. Baki ziín asé, héçe dui zon de asé fakka gorí no siní. Ar King Maung Zin no hoór. King Maung Zin no hoór, ítar nam óilde Rofik, íba Mastor Nur Islamor cúddor baine. King Maung híbar loiyóre añí direct hotá hoiyí de, telifon loi call gorí, direction endilla asé. Hoóñtte hoilam de, íbaye Borma mediar maze, Bormisor maze kissú interview dil de, hé inor mutallek añí íbare direction telifon gorí, añí loi contact gorí, añí íbar loi contact gorí, engori hotá hoilam de asé. E Rofik hoó de íba. Toi íba óiye de Mastor Nur Islam zennú asé yá koumor bura fuijja goddar, híbar cúddor baine. Buijjó né? Toi íba óiye de moidanor Rohingyar Salvation Armyr uggúa ettór ducmon de, mani íbar ettór ducmon de asé ar no táibo. Íba lúwa lúwa e party íbare dei no fare. Dei no fare fúañti fúañti íbar hélaf bout beca beci ham ókkol íbaye goijjé de asé, gorér. Íba bilkúl ar e jamaat, Salvation Armyr hélaf, Rohingyar self defense goríyar hélaf íba. Hotá buijjó né? Ar dháwattu kemfor maze íba de asé, uggúa zibá youth community hoiyóre zennú youth committee malla. Buijjó né? Íbaró sodor íba. Íbar maze asé íba, buijjó né? Te íba fora liká hísabe de asé, náki maincé dhore bóli íbare de, náki fora liká hísabe de, Allahu alam hoi no fari. Te ibá óiye de ar dháñttu uggwá dhoóñr zena gor. Ibá bidiyo kilip dehór, eçé uottú eçé YouTube dehór mora. Iín aññí foóila ze dinottú din dekí, deri ór iín. Bidiyo kilip agor iín. Buijjó né, ibá, ibár ham óiye de iín. Kempor maze oboido bebsa goron, hókor jomator hélaf abas tulon, ar de asé guruf ókkol banai banai ere de asé hókor jomator support gorí di tarare galali goron, iín ór bekkúnor héd ibá. Hotá buzón né, eçé kempor maze ibá héd deha zadde, e zenakuror héd. Buzón né? Ibá zenakuror héd kempot uddá. Manúic ki mom hoódde ibá buzón né? Ami Maidullah mane ziín dekkí hoóidde, aññí nize ziín lot faiyí, aññí iín hoóidde. Nize dekkí de iín hoóidde, añáre honó maincé buzái diyé de no. Aññí bele direct contact gorí hotábattá hoóidde nilo asé. Iín de asé zenakur ibá manúic. Buijjó né, ibá koumor ham goillé hoddúr goríbo, ar zenakure hoódde, nize háram háiyore koumore de asé bála rasta dehái dibo, hoódde Allah nobiye hoóidde rasta, koulor, Allah nobiye goijjé de torikar uore aiyóre ham goríbo hoódde, goráibo faribó hoódde yián. No, ói no fare de hotá. Hétolla ítarar hotá iye maincóre asór no goríbo. Ítara nize háramkur, nize zenakur, ínor hotá iye maincóre asór no goríbo. Te yián to honó buzái diya no foré onora. Onora alem manúic, onora buzór. Buzón né, aññí dulamba goittá no sainné. Te ibá óiye de asól party óiye de, ei Anguthá Dil Mahamudor party. Ibá ei ze kéyal gorí ibá bút goráil, ibá ar duror maze fél ói giyé goi. Ibá raza ói no fare. Ibáre maincé bút no de, bút itarare diyé diya. Tóile ebar saá foredde, e party ibá ei muúmikká ítara ki goríbo de yián saá foredde. Ítara honó moidanor maze zaiyóre ham goríbo de yiáno no. Ar siyasotor paáñçor maze duniyai loi lobi gorí ham gorí fare de yiáno no. Te ítara kempor maze banai kéla, boinne kéla, yián ham tará goillé muúmikká dekíle, te buzí faijjón de. Buzón né, entezar goró ítara ki goré saiyé no sai. Lekin ende dekí de manúic iín de asé, ekzon bála óile yó ar tin sair zon asé de iín hóraf. Añár zana mozin, buzón né? Tóile bála ói ki gorí faribó eçé? Buzón né? Mane ek balti dudor maze dui tin fúça mut foile hálas, dui tin bikkin bora zagói. Te Moloi Sódura gome ki to, íbar partyr manúic de bekkún de dekí de gó sói noó. Buzón né, beçi gó asé de beçi maiyafuwa íbar nai no sini, íbar hotá aññí no hoóir. Lekin beçain aró tin zon zin asé. Buzón né, iín uggúa sói noó. Uggúa sói noó. Ar uggúa head mazi bóle, head mazi. Ki nam íbar nam, ki nam hoiyé yá? Jangir ne Mangir. Íba yar age ziyól kathí de asé. Héçe kempor maze de zalemana hórkot gorí maze de zulum goijjé de. Mazi accíl de yá, íba ziyólottú neeli de beci deri noó. Íba ziyól kathí de manúic. Íba yó koumor háiyen dekí de. Ar uggúa asé de íba añárar Pondro Ping hoó de, Pondro Pingor. Beci gorib maincór fua, íbar mutalluk aññí tahkik goijjí, baral, aññí íbar mutalluk hotá hoibálla no sair, íba sida sada manúic, ar dhákottú añára ar zone hoó de íba ARSAr hélaf. Yar age bout bura añára telifónot galali goijjé de manúic goi añáre direct gorí nam dóri hoiyé bare. Añáre foto uddá di manúic íba endilla endilla hoó de, ARSAr hélaf, ARSAr nam dóijje hoó de añáre telifónot íba galali goijjé. Tóile íba dahá zadde ARSAr hélaf, buzón né? Te Moloi Sódura ekzon gome giyé. Ítara video clipor maze hotá hoó de onora fúinno. Moloi Sódura president óile yó baki tin sair zon asé de, ítarar hotár bare zai no faribó, yó mon mani honó ham gorí no faribó. Ítara iín er kanun baindá. Tóile Moloi Sódura ga ga zene ki goríbo de? Hí uitará zendilla, íba endilla gorí sola foribó íbattú. Íbar mon mani honó ham gorí no faribó. Ei tin zone ziyán hoór yián óibo de, íba zone hoór de yián no loibo de. Te íba gom ói ki gorí faribó? Te baral ítara muúmikká ki goré hoó de zinis yián de asé, gorí aile hoibo de, íba party de Anguthá Dil Mahamudor party. Buijjó né? Anguthá Dil Mahamude ze kéyal gorí goijjíl, íba yián mane fas ói no faribó, fél ói giyé de. Íba bút no faba. Íba maincé íbare bút dibo bóli dhairi íba goijjíl de, ítara fai giyé de. Hotá buzón né? Te ítarar ham ki muúmikká saiyé no sai. Gorí aile hoibo de, jazakumullah khair. Assalamu alaikum.